Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Me 2020. Añí Nur Hawar. Ónorare Rohingya MCN ottú cúrut mazé beci mozbuti hotá. Beci mozbuti hotá. Rohingya 292 zon, korib 313 zon, sai 14 zon héen hoór. Baiccán sorot mazé logi. Inor kessú coktottí korib 37 zon foijjonto manúic en hoór, ar kessúye lekédde 47 zon en hoór. Ekkabot malolla aiccé de intu dóri felaiyé de. Mustokil laisen diya manúic. Ringur mazé mosóitor mazé nuás foijjé de, nuás foriyére, mosóitor nogoror mazé mosóit banaiyére, dui tin góre miliyére nuás foijjé de, híyanolla ucóre muiye de asé, Ringur Mendeleyar mazé sorkarore zanaiyé. Ucóre mu sorkarore zanaiyé. Aiyóre dóri loi zaiyóre 2 macor dóri ziyól maijjé. Aró beci kessú gom loanir hotá yó asé, zeddúr foijjonto foóñsi fari. Dui sur dóijje fulice. 10 minitor bútore eri di felaiyé abbar. Ze dekér, te hoódde sur inore te dóijjil de bála accíl, ehón abbar eri keéngorí diyé, en hoódde zai fusár gorí sai, zaite zaite uitará sina than goríyore añçi aizar goi. Hoódde tui kuaráre ehón dóijjil, keéngorí eri diyé fulice, fulice zerá sur, tará hoódde, añáráre ene sun gasún eri diyé buli tair zonne, kessú hoódde añára eri diyé dé, hétallai ítara hoódde añáre eri diyé dé, añára duizone eri diyé dé. Añára zudi eri noditam, añáráreó eri nodito. Yián óiye de ekkán akolor hotá. Afke añárattú endilla óiye, kessú añára eri dile, añáráre kessú eri dedde. Ehón noóile yiáno nogorédde dahá zar. Woktor uore chance pe chance. Zendilla thaimor mazé party council loi mili táa fore, party council loi ore zodi tuñí mili no táko de óile, party council olattú beci power. Party council olar loi zodi tuáñra zodi mili no táko de óile, ebbere báte faniye moriba. Ze decór mazé party council asé, ze decór hé party council eri báte faniye moriba. Étalla party council loi ore mili táikko. Faille ere hamot goillo, party council mazé tuñí uga tha, tuáñre mu appo am boni faille udda bout bála. Tuáñr egana ucce boni fare na saiyó, party council mazé. Toódda tuáñlla háir asé. Saiyó hínore noforot goriba, tuáñlla moot asé. Tóile aziya Rohingya 292 zon, 314 zon enkor, zeto zon logiyé, foila ekkáp logiyé 29 zon, baiccón sorom mazé. Ehón arek kép logiyé, honnin Malaysia mora fargarai dedde. Ó Allah, zin zindigir mazé Bangla sorkarottí chance no aito. Bangladecor prodhan montri Sheikh Hasina sahiba, ziba beci izzot gorí, hás gorí, ador gorí. Tóile híba nize hoódde ki, Rohingyalla baindí, Rohingya zodi no zadde óile, Rohingya zodi no zadde óile, añár decót mazé hoto takoinna manúic asé, tará zaibo, taráre bák gorí diyum, tará zaibo. Takoinna manúic de bout asé, bout behétor. Baki yián kiyal goró, zeddúr foijjonto foóñsi fare eri. Tóile manúic ín dui dofa logiyé, aró beci loi zaibar asé. Ya foñte gaçe loffa di ítar udda loi zaibar income yó beci asé. Kiyá Bangladec zargói de, de asé, Malaysia zargói de, buçot hañsattú dóijje de, inore farga diya fore en hoi. Kiyá, ya eçe dóilla zuite iye kiyór beçi, kiyór beça. Kiyór zi, kiyór zamai. Hondilla betal ói giyé, zi ezzonor, zamai ezzonor. Beçi ezzonor, beça ezzonor. Héndilla hín eçe duizon duizon mili mili ere gór bañdi bañdi ere diyé de. Zar boitta tattú laf óiye de, Malaysia zai no faille ki óiye? Coktor mazé 50 zon, naki 37 zon hoódde, ziín niki ór, ítarare de asé, sorkare bazar ana zana goríbolla buli ore, aikka botte loi za ana goríbolla, mustokil ki diyé de, ítara ruksa nelai, laisen nelai, laisen asé, ítara aikka botte bazar sazar loi zaibo, foñte gañçe táibo, zeddúr foijjonto athok no goríbolla ar yar nuksan no óibolla, héçe dóri felaiyé tarare. Kucca gañtor nuañçer, kula fundot bañder. Tuáñra 37 zon, 48 zon, 50 zon, inne bana, noni, hái no farodde, Coktor mazé. Duniyar Rohingya lakó lakó asé. Allaye rahmot gorouk beggúnore. tará lakó lakó manúic asé, tará beggúne soli farer. Tuáñra 37 zon, 38 zon bana, tuáñra no bana soli no farodde. Tuáñrattú bizinis gorá forer. Toi baki raha sóor Mogoré no dórer, Musolmanoré dórer, yían tuáñra zani baade yó aiccó de yían tuáñrar nizor golti. Yar baade nizor koum nuksan óiye, baki dua goró. Allar mazé ze ziyót asó yó ma zano, Allar mazé de asé beggúnoré taráre hefazot gorók. Toi hás goríyoré Rohingya de gorib. Mogé hoódde dec nái, duniyaye hoódde bát nái. Añára hoóidde táibolla zaga nái. Ene, tui Rohingya de gorib. Te hé hísabor uore ze ziyót fa dua goró ar kucíc goró ainda e golti ar no goríba diya. Ezzon gilé giyói. Ezzon gilé goi giyói. Yar baade só, Rengumor mazé duniya agagura zettót sorkare lockdown bon gorí diyé, añárattú hókum yíanoré hámaká manon sa. Ze honó hálotor uore, surote hál manon sa. No mani no faribá de tui. Hámaká manon sa. Hé zagar mazé tuñí ki goródde aijja? Sorkaror order no mano né, tuñí faárot táiba de. Ki? Sorkaror, ze honó sorkaror order no mano, tuáñr zindigi hoçé faárot. Tuñí górot mazé ar zindigi goríbolla surot nai, noóile ziyólot. Yían ukon hísab no moitte, íbaye oinno kiyé age hoiyé de óibo, lekin híbaye de asé, video sáñte sorkaror order mano, héçe bútor tákiyoré ham goró. Híba mone hoilé party council ók, party councilor order mano, éçe bútor táki, éilla foóñti foóñti ei levelor uore ham goró. Tuáñr gán sóiyi ók, tará gín golot ók. Lekin tuñí sóiyi gorí gorí goró, éçe bútor tákiyoré goró. Saiyó yíantte hátke no goijjó, hátke goillé mottor tuñí nuksan hái zaiba goi. Endilla duniya agaguraye bon gorí diyé dé, duniyair mazé lockdown, córiyotor mazé jayes ói giyói. Are duniya agagura bon de tálla, córiyotot ki ói giyói, jayes ói giyói, hámaká bon ói zaibo goi, bon ói zaibo goi, jayes ói giyói. Hé zaga yíanor uore tuñí hon hísabor tuáñra hotá dui tin gór miliyóre goró deri, tuáñrar fisé de de asé nuksan goróinna asé, tuáñrattú yían no gorón accíl. Tuáñrar fisé de to nuksan goróinna asé, no gorón accíl. Lekin Allaye ek háillaga forileyó wokto mozin kobul goré. Mane, Allaye ek háillaga goilleyó wokto mozin kobul goré, lekin ar oinno maincé no goríbolla yián bicí zorurot óiye, Bormat ó, Bangladecót ó, Saudi Arabot ó, Dubaит ó, Pakistan. Lockdown, sorkare hoódde duizon dola no óiyo, fañszon dola no óiyo, zar górot gín tar górot táko, dola óiyo moijjó, tóile moijjó. Yá ítara automatically 2 mac ziyólot. Hotodin? 2 mac ziyólot giyói. Mane, 2 mac ziyólor mazé giyói, hozon, 12 zon 2 mac ziyól foijjé, aró de asé, duwá gura fua de hétalla, ítarare gura fuainde ziyólor mazé loi zaiyóre raikké. Tuáñlla fikir uddá no goré. Foóñti foóñti arekkán asé, ekkán zagar mazé hoódde tóur ókkole endilla waz tuwaz goijjé dé héçe, waz dua goijjé dé héçe de asé, tóur ókkolólla yó amor in óiye. Há no? Rengumor mazé, Mendelir mazé, héilla tóur ókkolólla yó bout óiye. Lekin tóur ókkolólla mokoddima kúille dé, tóur ókkolóre no dóre e foijjonto. Hóde online or mazé, giyar mazé de asé, Facebook or mazé bicí hotábattára ókkol maincé hoór, ítarare dóijje, mokoddima no goré dé tálla. Lekin taráre no yó dóre, dóijje dé hoóir, ítarare ene, taráre de asé, zamila gorédde, giya de asé, beain manúic dola óiye de yián hókumotor hotá no mane de yián taráre nuksan goijjé de yián kanunor longon goijjé de yián de asé taráre, tarálla mokoddima óiye, lekin taráre arrest no goré. Bormar ki hín tóur, ítarare arrest no goré, lekin Rohingyare arrest gorí háttar bútore, hodin, 4 dinor bútore 2 mac ziyól diyé, ar duizonoré ze gura fuainde ziyólor mazé foóñsai diyé, bana 4 dinor bútore. Ziínotte Allah maf gorouk, ziyól hánar sokol uddá saá no foittó. Héndilla manúic. Baki yó raha asé de híine, iínottí sebok lo. Ze ze decót táko, ze durot táko, ziyót táko, sorkari hoódde, sorkare ziyán hoór, yían fúno, hé mozin solo. Tuñí feçot no táileyó ziyólot zaa no foribó. Bol hotá óilde ere. Feçot nái, ziyólot zaa no foribó. Eçé asól hotá yían. Zodi tuñí feçot nái, yar baade zodi mamala longon goijjó, Hotá no fúno, ziyólot giyói. Uá tura bohút tuwai óile góror mazé di faittá, yá góror ungi cúdda no faiba. Góror ungi cúdda no faiba. Berai surai dóri óre fuain sain loi óre górot mori faille bohút bála. Moille morate foribó, beggín górot moro. Lekin tuñí ziyólot moror, fuain górot moror, sintaye moutor age mori zaiba goi. Sul dari age fai zaiba goi. Yián beci behétor. Toi baki Bormar mazé 176 zon de asé mouti biyaram, korona biyaram óiye, 176 zon. Toi beci issá de asé Rengun Dhaingor manúic. Beci issá hoçiyar manúic, Rengun Dhaingor manúic. Zamela goredde tarár gine, tarár ginore moddima no der. Tarár ginore ammu fon no gorer, oinno hono koume, Borma koum bade oinno koume zodi ekkán kessú goijje fóti moti, ítarare ki goijje, moddima gori, háttar bútore ziyól di félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.